Adam Mickiewicz, Powrót taty, ballada. Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem za miasto, pod słup na wzgórek. Tam przed cudownym klęknijcie obrazem, pobożnie zmówcie paciórek. Tato nie wraca, ranki i wieczory, we łzako czekam i trwodzę. Rozlały rzeki pełne zwierza bory i pełno zbójców na drodze. Słysząc to dziadki biegną wszystkie razem za miasto, pod słup na wzgórek. Tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciórek. Całują ziemię, potem w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Bądź pochwalona, Przenajświętsza Trójca, teraz i czasu wszelkiego. Potem Ojcze nasz i zdrowaś i wierzę, dziesięcioro i koronki, a kiedy całe zmówili pacierze, wyjmą książeczkę z kieszonki i litanią do Najświętszej Matki. Starszy brat śpiewa, a z bratem Najświętsza Matko przyśpiewują dziadki. Zmiłuj się, zmiłuj nad tatem. Wtem słychać tarkot, wozy jadą drogą i wóz znajomy naprzedzie. Skoczyły dzieci i krzyczą jak mogą. Tato, ach tato nasz jedzie. Obaczył kupiec, łzy radośne leje, z wozu na ziemię wylata. Ha, jak się macie, co się u was dzieje? Czyście tęskniły do tata? Mama czy zdrowa, ciotunia, domowi, a od rozynki w koszyku. Ten sobie mówi, a ten sobie mówi, pełno radości i krzyku. Ruszajcie, kupiec na sługi zawoła, ja z dziećmi pójdę ku miastu. Idzie, aż zbójcy obskoczą dokoła, a zbójców było 12. Brody ich długie, kręcone wąsiska, wzrok dziki, suknia plugawa, noże za pasem, miecz u boku błyska, w ręku ogromna buława. Krzyknęły dziadki, do ojca przypadły, tulą się pod płaszcz na łonie, truchleją sługi, struchlał pan wybladły, drżące ku zbójcom wzniósł dłonie. Ach, bierzcie wozy, ach, bierzcie dostatek, tylko puszczajcie nas zdrowo, nie róbcie małych sierotami dziadek i młodej małżonki wdową. Nie słucha zgraja, ten już wóz wyprzęga, zabiera konie, a drugi pieniędzy, krzyczy i buławą sięga, ów z mieczem wpada na sługi. Wtem, stójcie, stójcie, krzyknie starszy zbójca i spędza bandę precz z drogi, a wypuściwszy i dzieci, i ojca, idźcie, rzekł, dalej bez trwogi. Kupiec dziękuje, a zbójca odpowie, nie dziękuj, wyznam ci szczerze, pierwszy bym pałkę strzaskał na twej głowie, gdyby nie dziadek pacierze. Dziadki sprawiły, że uchodzisz cało, darzą cię życiem i zdrowiem. Im więc podziękuj za to, co się stało, a jak się stało, opowiem. Z dawna już słysząc o przejeździe kupca, ja i moje kamraty, tutaj za miastem przy wzgórku u słupca, zasiadaliśmy na czaty. Dzisiaj nadchodzę, patrzę między chrusty, modlą się dziadki do Boga, słucham. Z początku porwał mnie śmiech pusty, a potem litość i trwoga. Słucham, ojczyste przyszły na myśl strony, buława upadła z ręki. Ach, ja mam żonę i u mojej żony jest synek taki maleńki. Kupcze, jedź w miasto, ja do lasu muszę. Wy dziadki na ten pagórek, biegajcie sobie i za moją duszę zmówcie też czasem paciórek.